салом бинандагони ютуб. имрӯз мехоҳам баҳри шумо як дарси навбатии фотошоп дарси чорми мо мешавад. дарс дар бораи ҳамун давоми инструментое ки гузашта будем давоми ҳамро мегузарем майда сар мекунемаш дарса. якум хеле ранги ҳамавақта сурат добавид мекунем. барои фаҳмидани кори инструментҳо ҳатман бояд сурат бошад охир. мо дарси гузашта то инструмент штампа омада будем гузашта будем. ай дарси ҳозира ай архивная кист чӣ хеле навистагия дар номи худаш архивная кист дарнаш дута дора вале якумша мегем ба дуюмша. архивная кист вазифаш чия чӣ кор мекунад дар ҳолати ай силои қулфа нагирифтан қулфи чӣ хеле китобтеста қулфа ки медонен вақти қулф боша удалид карда намешавад баъзе коро намеша карда ё ки резинка қади вақт тоза кунем сафед мешавад фон прозрачный намешавад сафед мешавад. барои ҳамуқа чӣ кор мекунад кист вақте ки тоза мекунем гирди сурата тоза дорем берунша тоза дорем яке хато мешавад ягонҷо шуда дар ҳолати қулф будагӣ метавонем архивная кист қати ҳамон ҳолати пештараи сурата барқарор кунем. чӣ хеле ки шумо дидистед ҳамон қа вазифа дорад дига ягон вазифаи дигара намекунад. барои нав шогирдо бигем бисёр чизи хубе барои нав кор карданашон азоб намекашанд. бо аз тарзи дига намудои вастанавид кунед неки тарзи якуме ки оддитарина бояд ҳама бидонанд. дуюм архивная кист дадрош инструмент архивная художественная кист барои чия барои сурате ки мақсад добавид кардагин ранги кашидагӣ мекунад. аз як бор ваи калонаш қати нишонтон метиҳум сурата ранги ки художнико мекашам и ҳолате ки кист калон боша ҳамин ҳолат мешавад. барои ҳамуқа дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунем майда кунем жесткоста паст кунем нормалиам кунем меша средний монем агар ҳолиам паст ҳолиам баланд ҳолиам майда ранги сурата ки кашидагӣ бошад маслини краска оқати вобаста ба вкустон чанқае ки дар кораи нажимша соз мекунем бисёри бад ваям накунем ки гум мешавад сурат ранги сурати кашидагӣ бар ин биёяд художнико бари кашидагӣ нишам ҳамуқа вазифа дорад дига ягон вазифаи дига надорад. мегузарем ластик дар резинка чӣ хеле ки сураташ ҳаста барои тоза кардан дар ҳолати қулф гирён будан чӣ хеле гуфтем қафо сафед мешавад бо маҷбурем ки қафоро аделни тоза кунем ё ки вақте ки фони сафед дар кора фони сафед гуфта ҳамин ҷода ду ранге ки дидестед немифони қафогие дар назар дорад вақте ҳамирамо алиш кардем вақти тоза карданда фон сиёҳ мебурояд айтагӯш. агар бихоем ки ягон та ин набурояд полни гум шавад қафо прозрачный шавад чтоб ягон сурати дигара дар қафош монен дар ин ҳолат бояд қулфа айҷа снимат кунем дар кабутии слайд ду бор меҷухем тарафи чапав як бор окей ира ай дарси гузаштагӣ бояд бидонен ҳаматон ба майда чӣ хеле ки дар кора тоза мекунем қафо прозрачный мешавад. барои қафо да фони суратҳоро алиш кардан мехоҳам баъзеҳо барои ҳамон кор фоида дорад. тоза кардем метавонем дар қафош ягон сурати дигара бимонем. дар дуруни чӣ дорем бо дар дуруни фоновой ластик ранги қайчӣ баре ин бисёртар ҷое ки бигем якхела ҳамон ҷоро тез мегирад фоное ки якхела бошад дар кадом ҷое ки якхела расад сустар кор мекунад хай нажима пасту баланд мекунем хитон регулировка мекунем сеямаш волшебный ластик дорем бо волшебный ластикаш ранги волшебный палочка ҳамон ҷои анатонира як бор авдалид мекунад чӣ хеле ки тофтеста серира гирифтем ҳамаш қариб нест мешавад сиёҳтара гирифтем торико барои фоное ки якхела хеле ба фикрам фаҳмам дорем гардиен дорем заливка дорем ё чӣ кор мекунам гардиенш як слои навҳӣ мекунем барои як слои навҳӣ мекунем чтоб слои хумона наҷиқа вибр мекунем ҷои дар корира
گاردین دم میمونم اینجا چند نمودی گاردین تو اصلا اینجا آبشنام سفید سوی که موندگیه میتونیم علیش کنیم اینجا درام داخل مون گاردین میسازیم بعد начало то гҷӯша кашем гарден худашам чанд намуди дора амро монда бошем бромадан мегира кам кам машқ кунем уже маълум мешавад ки хеле кор мекунад типа фигура барои типа ягон фон месозем барои визиткаи барои ягон документае барои он портретае ёзи сафед сиёҳае вақте ки алиш кардем бо мешавад ягон ранги дига мисол инаи кабути ваёш хеле гуфтам метавонем рангошо алиш кунем чанд ранги добавит кадам фора мекунем шава мисол ранги кабут метавонам ранга гирам саус кунам окей хеле ки шумо дохла уҷа се ранга шида уҷа ранги кабути дига доштем хай ба фикру маълумае баъд ранги ҳам фигура чи хеле хоҳем қафо дамонем пеш дамемонем он чи менависем да тагаш да тораш менависем муҷо ихтиёри хитонае заливкашам ранги ҳамебарин лекин хеле сурати сатилай яъне сатил хати краскара бги брези ки хеле мешавад ҳам хелеро дар назар дора мисолишам вибр мекунем ҷои даркориё медроем агар тоҷикӣ брезем тоҷикиш дам ҷое ки як хел ранга ҳамунҷо да бисёртар вай кунем ҷоз хел вибра гирем полни зад муслой азад полни гаридамонем ҷое ки нафтонни боша як хела ранга ҳам хел зада рафтан мегира иш ба фикрам фаҳмошид чӣ дорем дар инҷа давомушда дорем инструмент палец палецам ранги художникӣ бар инае барое ки сурати кашидагира ранги сурата кашидагӣ на вақте мекашанд художникҳо баъд аҳамият дода бошанд коғаз қатъи латтақати мешаканд сурат ранги шакидагӣ меояд ирам ранги ҳамон бар инае ирам метавонем интенсивността паст кунем камтар шавад ранги шакидагӣ баре мешавад хира мекунад баъд вақти карданда аҳамият битен он кора кардана ки ҷои даркора хира нашавад метавонем ҷое ки нодаркора ягон одаме давартон афта андамаш беяд натавонад аз сурат рӯ шаполни хира кунем ки нашиносанаш ай соф смайли калаи хирсо пирсо пишака монданда иш фаҳмо ки боша мегзарем дар дрони сетаи дига дора инструмент резкост барое ки сурате ки хеле хирачоп ғалтидагия ягон ҷош мехоҳем амро рӯшантара кунем мақсад ҳамун нуқтаи асосиш битова аз маҷиқидан мегирам аҳамиятан чи хеле мешавад сурат ҳам кадом ранги боша ҳамун ранга резкост гуфтам чиқри рангора дар назар дора рӯшантар мекунад кадан гирем ранги сурати ҳаму қаламкашидагӣ баре мешавад ранги сурати ксерокопия барин мешавад хай ба фикру маълум шуд бо дорем инструмент размитсия чӣ хеле ки ранги ҳаму чилик баре гуфтем мешака ирам ҳамун сустар мешака у мешакана ки ирам барои ҳамун хира кардана барои қафои пеша ягон файла ягон фона ягон одама ягон номера чизе ки боша барои шакиданаш ки натова ҳастаю намешааш хонда инам чӣ хеле ки дар ҳамҷа баъзе чизост на баъзе одамо ҳаста ҳами тарскатӣ мешавад ишам барои хира кардан ранги нами палец иш вазминтар мекунад тезтар мекунад иш майда мо дорем чи инструмент осветлител дорем затемнител иш рӯшан мекунад иш торик мекунад аввал як бор рӯшан мекунем баъд торик мекунем тофтеста боша чӣ хеле ки сурат буд маҷиқидан мегирам аҳамиятан чӣ хел мешавад сурат сафед баре шуд ишам ранги ҳамун жосткус пасту баланд шид коркуниш сусту сахт мешавад затемнителаш иш барои рӯшанкунӣ бошад иш барои ҷое ки рӯшане баъд офтобзадагие бигем руда рӯшанӣ омадаги руда берун дар баъзе суратҳо офтода меша кам паст кунем кам биҷиқем ки бисёри баъд вақте тез мондагӣ бошад сурата бигем ҷазириёша мебурорам касе ки сафеди бада метавонад кам бизаниш ранги загар гирифтагӣ мешавад бисёри баъд заде ранги африканса мешавад негр мешавад карош
گوبکش هم رنگ هم نصفش نستا بلند میکنه گفتی خودش برای وای وقتی شکیدن گیریم صورت رنگی که کهنه برای میتوبه کهنه ایستودگی وقتی صورت آفتاب میزنه خیره چوب میشه هم خیلی طرز بریم شکل که توفته ایستا باشه رنگش رنگ پریدگی میشه رنگ هم پالیت مالیت هم کم کم شکیدگی تو میشه و چی داریم در اینجا؟ داریم اینسترومنت پیرو همش اینجا پشتی ها کارم میکنه دبا وید میکنه ایرا با طرفی راستی میشکرم در درمش کدام میشه پیرو برای چه؟ برای ساختن فیگور ما داد مثال همیشه در یکون چیزی صورتی گرفتگی که میخوایم ایروی همون فیگور رو بسازیم فیگور رو از پایان تر دانشان تون میتونم چیه؟ مثال این همی بطلکه که توفته استه اینجا وقتی وای کدگی باشه توچکو را پایواز میکنیم میتونیم بجمونیم که یکی در کره اینجا دباوی دوره و بون مینوس کردن دوره میتونیم با فیگور را طرف گیریم بعد تیارش چسبی داردش دازیم در حالت چسبیدگیش میتونیم فیگور را بگیریم اپرای دلیت پرایزول فیگور رو وقتی جی خیدیم نامش هم میمونه مثال شیشه اوکی میتونیم تکست وقتی که همون پیروخاتی چند قای کجلا و راست جایی که در کار رنگی تکست هایی که ده هوا رفته استن تیت شیدگین ریخته استن همون خیلی لینیا بکشیم ده همون درازی همون لینیا قطعی همون ترایکتور لینیا قطعی همون تکست ها نوشته رفتن گیریم این فونکسیون هم میشه و کرده شما اهمیت بتین وقتی خیلی که گفتیم فیگور رو اپر دلیت کردیم موزی خیلیش معلومه تکست های می نویسیم موزیش هم میگذاریم سراز از فیگور رو اما بگم آیا تانه برویا وقتی فیگور رو دموندیم پرایز ولن فیگور رو خیلی بجا اپر دلیت کردیم میداریم دروی فیگور رو این همی کردگیمون دایم پایان پیدا شدن میگیره این فیگورای خدمون کردگی میتونیم любое время слой навда that he gets слой مقصد همون فیگورای گفتگی را بکشیم وقتی شیفت کشیدیم پراپورسیو گم نمیشه برای یگون قالب برای استفاده میشه و اون چی ساختن یگون رامکا پامکا میشه یگون صورتی وکتر نمیکشیم خیلی تکست خیلی گفتیم رنگ همون تکستی وارده کدام برنامه دا کار کرده بتونین تکست دا میدرویم که обычный می نویسیم میتونیم رنگ همون وارد ژیرنی و کنیم پارامترهای بسیارترش ای طرف یعنی ای که توفته است اینجا ده همش است ژیرنی میکنیم کورسیو میکنیم قسمت پارامترش دور بالاش ده ایندکس موندن تگش ده خط کشیدن خودش خط زدن رزمیروش خیلی که در کارای اینجا ده شریفت چم است شریفت هم علیش کده میشه رنگ علیش کنیم اول ویدلین میکنیم بعد رنگ میگیریم غیر ایجا رزمیر علیش کردن میتونیم اینسترومنت پریمیشنی که وی قطعی ویم مقصد علیش بکنیم رزمیرش توجی که علیش کنیم بگیم دهقانی میتونیم تاوش بتیم در جای استودگیش های گردش میتونیم اترازیتش کنیم زیرکالنی بیکتر ورتیکالنی شکلی که در کار باشه خیلی شریف را گفتیم سтрелка как обычный
هیچ کارم مهم نمیکنه. برای فیگور را کپیدن برای وقت بعضی وقت در کار میشه. ایده تاش برای 3D ابیکتو قطعی کار کردن میشه که نصیب کرده باشه یکم درس آینده در میگذاریم. این برای آدمای نو گرفتگی واقعا در کارم نمیشه. اینسترومنتی دستش چیکار میکنه؟ دست وقت صورت پیش کردگی پوزیشن در کاری را مونداندن دست در کار میشه. نه که بدون درآمدن در کدام اینسترومنتی باشیم وقتی جموندانیم پرابل قپیده میشتن دست پیدا میشه خودش. برای پوزیشن در کاری برای کار کردن موندن. ایش اینسترومنت لوپا برای پیش قفو کردن میشه. پوزیشن در کاری را بگیریم اونجا پیش میره. خیوش سویتو کدام سویتو را گرفتگی باشیم پروستا مادا سفید که خودش در کار شود در یگان سویتی دیگر هم باشه. برای دروی رنگ ندارم اینجا یک بار میچینیم سفید میشه. رنگ یکم و دیگه برای پیش قفو را آلیش کردن استرلکای خطی کار کنیم میشه. میشه کنوپکای X هم کلاویاتور را بجیخیم بازی میکنه. X انگلیسی پایانک در این چیزی که توفته استای ای چیه؟ ای برای ویدلیت کردن وقتی که ایرا جیخیدم ایرا میشه کنوپکای کیو قطعی هم بجیخیم. اینجا خودش میگه 23 ماسکا برای ویدلیت کردن. برای رنگ همو همی برای کار میکنه. همین چند تا هم ویدلیت کنیم است رنگ همو چخی کار میکنه. وقتی در درام آدیم یا ایرا میجیخیم یا کنوپکای کیو را وقتی در درام آدیم میدرویم کیست این گیرون از اهمیت بدین. کیست دا میدرویم نرژیم 100% رازمیر چند در کارای وقتی که میجیخیم سرخ میشه. جاسکستاش جلاتینا بالان مونین. سرخیو برای چیه؟ برای گفتیم که خیلی ویدلیت کردن. مثال ما هم قجوی در کارای ویدلیت کردیم یا همی را با میکشیم با میشگاه یا که همون کنوپکای کیو را یا برگا میجیخیم جا ویدلیت شد. برای گیردم قپیدن کنترل شیفت یا بر ای انگلیسی تا قدرونا قپیدن میتونیم کپی کنیم میتونیم پول دلیت کنیم چلی که در کار باشه. چلی که جلان کتون باشه هم خیلی استفاده بریم. خصوص وظیفه اساسیش برای ویدلیت کردن. اینجا در ای طرف شدم. ای طرف یا برکرات که میگذارم با همی میتونیم که تمام کنیم درس امروز را. نویگاتور برای صورت پیش قفو کردن جای در کاری را موندن. این انفارماسیون درنی رنگوای بگیم کدام رنگو دای همینجا کدام پوزیشن دای ایری X, Y координату حساب کردنش که در کدام پوزیشن باید چی را مونیم اسلیش کم بگیم ماده در کارم نمیشه برای بعضی کارهایی که حساب کتاب قدیان در کار میشه. این رنگو را نشون داده کدامش بلنده دیگه کدامش پسته ایش برای تونه آلیش کردن شما بگیم پشتی در کار نمیشه. ایش برای هم سویت کار کردن قد وقتی کیست کتی کار کرده استن سویت کفتن نمیشینین کدام سویتی اگرین هم کتی کار میکنه. سویت ها ابرازیتسا موندگی FX برای سلوی در کاریا وقتی ویبر کردیم کپی رو استاید کردیم FX زدنه ایرم خیلی کیختون استفاده برین خیلی نبار کیسته برای خودروژنیکو در کار میشد. کیست خیلی میکشه همون قلب های اینجا کیست خودش میتونم اینجا ویبر کنیم. وقتی کیست در آمدیم خیلی گیران میشه یا اون اینسترومنت نگه باشه این مردگی برای حساب میشه. هم کیست دم درویم نه دم درویم مردگی کیست دم درویم کار دم درویم کیست رو هم ویبر میکنیم خیلی کیستی مونده هم خیلی میکشه کلان کنیم رازمیرش میتونه. شام استاشنی کانال برای درون ناسترویکای میگم صورت آلیش کردن شما در کار نمیشه. تکست گفتم ایش برای همون تکست خطاگی تکست گرفتن جابجا کردن ای طرف موندنش رنگ هم درون وارد باری
коррекцияе ки барои суратҳои чорнубели қати кор мекунем свеноида камтар дар кор мешавад. ёшкатиам насиб ояндадан мегзарем. иш маскач хеле гуфтем уҷада кор кардем ҳамон маскаи камтарак тарзи кориш дига дасулоира дарси оянда мегзарем шам қай сулои гуфтем қалбато ира фаҳмонда будем дарсои пештарада бо мефаҳмонем варга мегзарем шам каналои RGB красный зелёный синий ҳами рангора пасту баланд кардан ҳами рангора мисол нес кардан баъзе одам сурати сав сархам хи ад натони дар кора ай контур да вақти перо қати кор кардан мебура история барои бозгашти канало тамом ба фикрам боқӣ худо ҳофиз лайк монем подписатсия кунед раҳмат барои то охирша тамошо кардем.